Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Pangnin ami sii ko Allahu Taala, giyangkanan a kinibgan ami rkano sangkanan a salam na mambagian tano so maana niyan sii sangkai doniya na sampay pn sa akhirat. Sa di ti sabap a imanto na sisii kami imanto sa Quiapo. Pira di duri alay di? Wow. Magatos. Ang kilo, 150. Na. Puyat tayo. Ha? Anda? Kuya, kuya na ko. Anda? Mami siya, kuwan. Tabik ba? Puyat. Puyat. Da ko liyan. Bagong bukas ko lang. Omirit pa ako eh. Pagkakulang na kapanang ta magatos. Barato na na magatos sa kanay sa estero. Goto, ta per kilo niyan na 150. Murad na na. May badak pa na, na badak ko. Mga kataya, ada pa na tempura siya. Yan, nagpaluto pa kami tempura. Bismillahirrahmanirrahim. Kataya siya na, siya mi, siya na, siya na. Luto, kataya niya, luto, kataya niya, luto niya tempura. Kaya padala niya na, kaya naman pawan. Kaya niya tempura siya, di ba? Wala tempura, ina, ito wala ko muna sa kanya. Para pag luto yan. Mura pa. Kailangan sa sir ba niya? Ha? Mantin. Mantin lang. Yan. Ito. Mantin. Parehas. 20 lang yan. Yan. Mura pa. Yan. Bayos. Wala yan sa Quiapo. Dami pa. Kung luto yan. Mata. Ito ako. Mapita mga tempura inan siya. Barato luto isa ka order ang adar na nitab. Mapita. So, baka na dagan madagan. Adn a sauce iyan. Pakaosog. Pamana solid so ketang ka so pirak ka. Pamana di ti, pamana di ti sabap a pamana. Sa Quiapo di kape sa Quiapo pamana so ipkeda di ka koman. Sa inged di pamana, panganang tano sa inged di, pamana ipkemis ka koman, so nga sa ika pamana. Iyo manga sii sa Quiapo. Langon a manga Maranao delicacy sii ko manga sii. Manga ipkeda di tano manga pangeneken. Durian, bedak, tempura, pamana langon taman. Ketoon ka sii sa Quiapo. Anto. Kataya, iya, palapa, bebeksen. Langon a kape. Pamana langon a ko manga sii. Quiapo masa kami sa palapa iran a gegrapo na. Magatos ko na na gegrapo na palapa. Wah, iya, kape sa Quiapo langon a ko manga sii bakas ko to adn a bakas on. Lagid bo sita sa inged, igira sisita sa Quiapo, langon a ko mata siya pangeneken. Manga palapa, dodol, kata manga adn a manga beman. Tadi na beman a miyamasa ko ron na, beman a na maya, pamina ko ron. Na ya, pamana, tayo do sita bo sa, pamana sa inged igira miyamadinta sa inged na tayo di ham, ko mata sii sa Quiapo. Piyangadalidali. Na di ti pamana, di ti sabap a pamana igira so. Pamana ipkeda di ka sa inged, manga kowan na pamisita sa Quiapo kami o manga saya. Na di ti sabap a saya bitaman sa tetangay sa suli sa salamat. Sukran. Wassalam.